Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Sipaku mana sutiyuqmanta. Uj pacha, uj sipakuta mayu kantupi wañusqata tarisqanku. Chantapis, kay sipakuq uyanmanta, makinmantawan, alqoña mikhuykusqa. Chantapis, ni pi riqsikapuyta atisqanchu. Tapunarikusqankutaj, Maymanta apamunkuman karqarí? Tukuy runa kay llajtamanta wañusqaj ayanta qhollijwan orqhosqanku. Jinallamantataj San Benito llajta aya wasiman p'ampakapusqanku. Mana sutinta yachaspataj, ayaj punkunman Sipaku mana sutiyoj nispa churasqanku. Chay llajtamanta runaqa manchay llakisqa qheparikusqanku. Ajinallamanta tukuy runa yachaytawankamaqa t'ikata churayta, welatawan lawrachiyta qallarisqanku. Tukuy runa kay sipakumanta yachaytawantaj karu karu llajtakunamantapis jamuyta qallarisqanku. Kay sipaku ancha samiyuj nisqanku. Sapa p'unchay imaymana p'achakunata, autukunata, wasikunata sumajta mañarikunankupaj t'inkata aparimusqanku. Jinamantapis sumaj kawsayta paykunataj mañarikullankutaj. Ancha samiyuj nispa sapa killataj kutimoj kasqanku. Ajinallamanta, auto apaykachajkuna ayawasiman mana sutiyoj warmi p'ampakusqa chayman autokunata chanta tukuy imata apamunku. Jinapis, imaymana runa tukuy llajtakunamanta jamunku. Sonqonkuta qhallallarichispa, wakin runaqa manchay llakiywan qhawaspa waqarikunku. Chantapis, munasqankuta mañarikunku. Paykunaqa chay rikhuriypi iñinku. Sapa killa tukuy runa mikhunata, ujyakunatawan apamuspa mikhurinku. Sumaj kusisqataj kutipunku. Qhepan killakama nispataj sonqo junt'asqa ripunku. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.